Koşun koşun koşun, köpek geliyor. Köpek mi baba? Köpek mi? Anneciğim. Koş koş koş, köpek geliyor, koş koş koş. Baba ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Bilmiyorum, kocaman bir köpekti. Arabaya binelim. Araba daha güvenli. Mantıklı, hadi arabaya. Bin. Bas. Kocaman bir köpekti ya. Çok korktum ben. Baba dişleri de var mıydı? Hem de kocaman. Baba peki pençesi var mıydı? Hem de büyük. Hemen gidelim buradan. Hemen.